jak nastawienie przed dzisiejszym rajdem? No, będzie ciekawie, zwłaszcza najdłuższy odcinek dzisiaj, 22 km. Raczej wszystko wskazuje na to, że w pełnym deszczu. Lewy 5, przechodzi prawy 6,80, lewy... Na takim odcinku jest ponad 400 zakrętów, więc ciężko zapamiętać. Włości je znają bardzo dobrze, bo ten odcinek się powiela co roku, więc no, będzie trudno, żeby walczyć z Włochami, to na pewno, ale jedziemy kompletnie, nie patrzymy na nich, chcemy się bawić. Michał, co powiesz na zakończenie tego rajdu? Bardzo trudny rajd. Dzisiaj posłuchałem wczoraj w pełnym deszczu w nocy, mega trudne odcinki, coś niesamowitego.